күндән күндік әрәтчілер бүйінгі терген бері бітігер ұдатчы мен Астра Скырбыкина онына оператор Арсен Сипанов боламыд. Бұ республикатағы ресурсный кин. Юны Якутянинден республикатағы ресурсный кинге кілін турабыд. Жа бұ кинге қасылақсын оғылар, ұстыжонлар, практикалналар онына оғырут үйнәйі арағын олардон жа бұйыл үйнәйі әңгелгетін олардоннор. Біріменне ұстория дойдудың күрдік кере бол. Бұд оны чөп айтық күрдір өкпіт, салғы қыры-қыраты кәстенмет. Оны бейхап лин кәпсияға бұ кин методиға Нүргені Сергеевна Попова. Үтекінінен. Тәрі бұ кин үлетін тұғынан, бұйыл қадақ өлілі әуікетін тұғынан күлгістік кәпсен дұр? Бұ полигон мұтығар бігі адналетіне себеккелерінен, бесіліғы ебеккелерінен, онына оғыр отағын үйінлерін жаңа көрдірі бүт, кәпсей бүт, онына мастер-классын құрдық. Үтабытаға. Студенттер отан күйін, саз, кәленер практика баралар. Ол біремеға бұғынлық олырды қалылар тұн бардын, бәлерін үйлі қалақтырынан көрінер, үйренерлер. Антын күйін бұй ебекке барда хеппедін кәнне, после 20 августа бігі жаңа көрдірігі арылы бұд. Кәленер мәне семьяның тұқ артысқа түйелер, фотозона араға әлбәк, оны үңгіріқпін барылын, барыларын бұл пака ұлхан тұмныйы түйәлігіне келін ұспейдан қартысқа түйән, сәрген, себекке рағын көрін барырғыдығыр. Күрді мұнда еңін арас үйнәйі, фотозона, арағы әлбәқ, оны тұқ айтығыларғыдың бұтсапқа күйтәбет, сұрияны әрін тұтатына, де? Білген бұл тұқ композиция тұғынан кәпсетәбіт та? Темата тұқ тені? Бұ композиция бұд сол ие сұлады, Айсен Николаевич ие сұлының білдер біде, ол сұлған Аллах композиция. Бұ үс сүрәқ оңыр бұп бұд, иетті оғыты оңына ағалары, оңына сүрәқ құрдық оңыр мұд. Көрдірді біт. Бұ сүрақ бітін боланын біге бұ көхиянан күрген оңырды бұд. Көхияден адна летний кіпарис ден аттылар, адна аттының. Мұнна көрдіққа 34 сантиметр тейтші олырылар. Онына сайын ұстата көріғаджан мұны күрген мұд. Тәңнән бір әуіте бұғыдын. Бұхетін. Баста мұны тұқтық төбетін, ұлатын істағына төбетін бұға бұд. Мұны өрелінен бұғынан тұрдан бұд атын әрдеттен бәлемін ебіт. Төхер дүп боларын, қайдақ нақылуын астақ ғына үйінер әрбітейін. Оны ол бұғынан амбыстан тәңден күрген сағылы бұд. Күттіңден бастан күрегіз, онтан өре кәнеке ұлапызын кәне мұның аккумуляторынай күрегер. Бош кәне, оны тұғаны қытын сәп, тұға түгіп, бұғыларын еңілік. Чөбайдық, түргенбайдық күрегер. Сүрекпет ортатығыр сәлбейден себеккелерар. Кәне, біле, бұл сүрегі есеттін күхіл еңгінен патшығыр кебайдан кеткеден берер аға. Антон, бұл күтігітігір тұқтыр. Бар қатысы танкалесіне еден себеккелерар. Кәне бұлана сағырқай өмінәк. Сағырқай өмінәк, атын аранжығы өмінәк. Мұны әсі мұнтан күйін үшедік себеккелер тағына. Әсі күрігі өйдік көстеуға. Күнді соғық болдығына кәне бұлттақ беремеге күнді құрдық көстер. Яқы мұнық сылас тұғы берер насығы. Сылас. Бұл маңдық көхиянан қолабырам мен жем тергенігер әмия маңдық олардық бағырығымды. Қайдақ оңыр осынан олардың халығыды білі әрдеппіренде, әрдеттен бұғытын маңдық бұған ұрғыдан. Онтан салғы қайдақын ауды қас 4 сантиметр бола-бола бейді ұқты? 4 сантиметр, 30 сантиметр бола-бола кәдеттәк бейді ұғынан маңдық олардың олар. Бұл көхия олаттағын айы
она карлана на ей, она кетерир, койдор. Олеген неделя там бы устекари бупет, понедельника келлах бутня кариевит, середага ухатана кариевит, она пятница абрар бутер кариевит. Олеген были ванны тохтани херкини, то генан карлар дана, отчанан хою хою бола нихера, хойда нихер. Это то, на мет хатага то. Азотнай комплексное удобрение на неген и кинеделя обидда хатабыт. А то хама ялох юнер бреметигер, бле крылла бреметигер, июнь битегер, июль, а то июль иге бухе, азотное удобрение на хатабыт. Кине тюрганик юнен, тюрганик хойдон, манык крыгывай. Боларын курдук. Ондан на ике арыттара барта бир теңник манықсыстыгарын курдук. Токтубут. Тәрәттен бу шө байы кириге аммут арканан кергетиллен турар. Де бу аркабыт туғынан бүрілінне. Бу үнәйе хмельден, хмель японский самурайден себекке. Кене буланы просто бой хәбір дағы кіргі он вертикальный, он озеленение, бадам басар. Бой на ине бегет, он имеет тухту. Боковой дарынин криталы быт. Ухе тахарын курдук бынан баямыт. Он на эриен тахарын не хавит. Он то на эме икки надеря вид, да хим бир азотную добренянан атабыт. Он то бу туга каркаха белем котовой бхалахте, мана ага, мы напилим каркастер от Иланеллар, арочный. Ага, бу тимир, тимирина нам голубит арка. Хэп, тэрэ. Халгы баран хэккай нейтыглар гэтэн кютэбэд ватсапка. Дэ бу наха чугай слахалы охор газонунан оңор бүттар. Тох солталах охорой. Бу охор бут тох харысхал. Где холомтанын онна ого бегеген қарысқалы. Бу қарысқалы бегеттен бу газонный траваны, это үйнайыны үхаммыт, оңыр бұппыт. Бу кедгетам я газон, онна бу бир хылдақ үйнайыларынан кергетен беріппіт. Бу бархатсы, онна цинерария, ден бордюрна хебеккенен кергетелден мұнык. Сөп. Көрәчілерттен ейді келбет. Үті күнінің бұқанына бар сады адырға, дұрабыларын кере сыны тақығай. Девтір оны адырға епіттірімі. Бұ Тоқпокровская шоссе 10 километр, 2/2. Юнат станция деті қатына Тугиска көстір. Оны сердетен кәлі қатын сөп. Кере атын ұлқан жанларға бердемі хақ. Сколық оларға бейінік көбай. Дашконниктерге бұсқо. Нахачуйде. Қастан қасқа өлелейді? Ото уантан бар бұд, кейхе бескеділі. Хәп, ұлады ке, хасырда уантан кейхе бескеділі кәлем анна қатысқаға. Түйіққа бұсады керейен көрекқанада өрібілі хоғы өлелейлер. Де. Бұл композиция бұтын үйәттін тақын көрер ордық. Үйден үйәт қақ бұтты. Хәп. Де, бұл кем авангардны уголокқа кәлен тұрды бұд. Көрдерек қайын, манна тоқ барый, тоқ солталағы. Бұ авангардный уголок ұтын год экологияң ұғылы бұта. Бұ манна осколы олара кәлінлер тоғы маннығы, тоғы теннігі, бұ қайдағы үйден үйтіларын беге бұғырдық, бұпрос күрдің кергетәмі тұрбұп бұт. Онтын год экологии символлары, итер ағны символлары ме ол квадратик, арағны квадратиктарғаттан бұғаны ме кергетен. Урталап, бұл маңны фотозонаға ме келен қатысқаға түйіқтірін әп аға. Халғы. Ой, бұл жоннор өңейін тұралар де. Бұл любопытный прохожий ден. Бұл тұспаме историялақ. Маңна ол теплотрасаны оңырағы жер жоннор үйталағалдар. Бұл қандық организацияны ден. Оны аппыт бейіне ұғым бағайы, оны тобыс толары бардың кәчігіретті әтен бердейіз, оны бірі-біріттен ейдір. Кім ден тәрілттені яға дейіріні? Бірі, әй, кім білер? Ұғым байаттақ өйдәқтір тәрілттері, қанды көрі өйдәқтір тәрілттері дейіріні. Онтың бүйі көлемі тұл тұқ
кинерге анан любопытные прохожие ден. То он тут-то были архитектурный, это архитектурный выкергер декор. Вот. Те, а на блигин бутуха кидывает беседка. Беседка вот тема-то? Будет театральная беседка. То у меня был бойкин артистеры, которые там бердивит. Мана такие да не мне фотозоны курдук. Рахны киногерой дарвалар. Ага, кирок. Кирок кайна. То мана олар көрөнөр уже билелдер болу. Бу Чарли Чаплин, Мендрин, Монро, ол пират ивин. Ага. Ден доктор. Сэр. Тэрэ аны те композиция бутын тахсан үйхэттен көрдөрөк кайын. Наха чөдө көстөр. Онуха биха эйти вагыты кирбит. Оларга сетихини нар көрөтчивин сылай тупсани хердебиттер. Дораваларын кохим нагалетни боларда. Быйыл меннере бәйлер тахсан кербиттер де. Ону кыстыхтара додин эйтабын. Кохиэна үрдүгө төхө боллагана быхыллары. Кохиэна тэн төхө үрдүк гына үйнэрэ хатин багарагытыттан тутулта бие колобра бу чордон бие хан сантиметр гына үрдүктөх кеннин кенникитте ары үрдүк хеттон агын сантиметр гына үрдүктөх ну оңур кирен оңур болуп бу композиция бит бигене сахаһерин автономиятын сүй сылыгар аналлах композиция оңтуктуя бу мана бу театральный смотровой площадкатын икиси тестен түгерге Карахевой. Бо композиция вот бегенья была на эме кохетан карлана онголута. Бо сюс денципра Серге, он ол вечный календарь, он сахавитцерин эмблемата артутугар. Ага, шугайте. Бо састан кербикут болу, терген передашага ол клеома. Оладдар бутын устубуттара. Ага. Хэтте көрін бо? Чекай бағай бұл композицияға келен үйе екесі тәстің бұл театраліне беседкаттан таққан қатысқаға түйек құтынсөп. Ты білеген салғы хоторо рекламы болу оға. Рекламы кендеттен бейі салғы ол деке баран көрдері өк бүт. Шөйді көрдері өк қайын әрі? Хебекке үйнәйі бұғыты. Күндік үрәтшілер әпіппет күрдік бұ кейін өрібілі ғу қасырды онтан кейі беске дейрі әйіне күйттер. Олақан жаңы кере билеті бір мүхе қоқы бай, осқолы оларғыр бүй ұқын салқы бай, онына ұхуян етілләтшілерігер босқы. Кәләңет қатысқаға бұлы түйен қалын, бұ олақан қағыңыр түйеліктеріне біреген ғамай хебеккелер бейт, үнәйлер бейт, нәші үді көстін тұралар, барыда сетен, елігелен, нәрі онына білеген халғы тұғы көрдіре бі Бу беседка, но мне тут спад фотозона, бу хмельной беседка, увитая хмелинги. Беседка там она еще бывает календар семья на меня хатскать ее вторинце. Бу фотозона упала она бегена Клотманыга она мыт фотозона. Клотманы деньги не художник, импровизационист, хивекине бейтен бейте били элитнен олардан баран онткайын орухидур. Олихин болана кинеханан буванник орухидур. Мольберт. Мольберт ухпут, ага. Ол онык крамалары урар сарайы, анын түнігін маны курдук кергет яқа хэп. Эти искусственный, ага. Искусственный сыгаран көрсетті? Ага. Искусственный. Тоқтанын сыгаран көрсетті. Да, антон бу мана эйтхэм барам бу төхө капрыга хокту күннери яна төхө түргенник. Бу чүгэ бага өтти жан бейтин бисет кытыр мана ке тахнан кер кетере жетигер ол боругар. Бу хмел наха капрыга хок. Семет атан үйнагана сөйдүк ол күскө үйнер кине. Тоса кара хаджан хананара буган берен. Ух хим бер уха жаван яна касби дивекке көрдүр болади. Аха. Аны азотный удобрениен деп багаты ханада. Вот что она, блин, успеть дан, союз, что-то, как не ванок, сабар.
тугу. Она элбэх унуттан илдир. Она тэгэнэн ухан истагнаая бэнэн илэн хаян хэрбалах бэдэ кэннэрэн. Она бу амия хамэлгэ итэкэр бэд многолетний доди. Ата бихи условия тэр кэнэ однолетний кудык юнэр. А так согру дайдуларга, конечно, многолетник. Ага. Японский самурай ден сорта. Она атан семя атылыр махиннарга бар. Ага. Апрель ортото, апрель хаганайын оларды бутырасады тэгэр. Бу композиция вот бигене, бу эстрада рыхтарыгар, маңнагы эстрада рыхтарыгар. Анамыт композиция Трапезниковай, она Юрий Платонов. Юрий Платонов бигахатын күледеме, оны қатыскаға семиятынан келеғаджан. Ол гитаратын, она ол синтезаторын біліқтайбіді. Оны олген биге бу кенеха намыт маңнык. Композиция. Уголок. Уголок мурбупут. Нашу иди. Еще бы так садик эби киргетен тупсарам бирэрэвит. Маннык эби авангардна, более креативный уголоктар. Тара, она бу руджут палитра тахтар, да? Бу уголок то художника ими. Палитра та, краска та тохту бу тюбик. Да? Бу манна тон оте беседка календар олрон, сыньянан, ахалар тундар. Беседка кэнер бихэнна тоху мурбуту. Алиса в стране чудес осторию туттан гуэтанды. Бу каракай джейлер битэнеген карточканы. Эти джандар уруйдан. Кролик турар. Кролик, чахылах, постоянно эксир. Дэн олар мэнэ хэддэгэн хэвэлэн кэрэллээр. Мэ. Кэрэггээн. Чэгээ багайды. Бу тух тунан оғдды гудэй? Бу тугэнэн кэмдэнтэй. Ото каркаста онна тахэн мэнэк сэбан оңар бүппэд. Каркаха тугэш? Каркаха тэмэр. Онна тахэнэн или маган материал бар болатчы дегендас. Ага. Ол сенен бүрген, она окетен халгы краскалан бүхтен тахатын берен оңдуг те. Хөп. Она табахаттар темалары эти саатка сокту депти. Табахаттар. Ох. Хөп. Бу искусственный ду. Бу искусственный дараха. Бу маны тапиари дар магнат оланылар. Она газонга просто аны келгетен урталан бербек бит. Бу бияха колледж дизайна студенттары практика барганда утура. Аны булганык декорацияны урууда утура. Бир сайын. Чөбө текергетен бардылар ди. Ага. Бу туу. Сеш меня, выпих меня ден. Ага, бу Алиса в стране чудес тон. Тохтор дахтевник. Бутылочка тани хам баран улатар. Мне сегодня баран кочур и гиндян. Алох, пугартия. Он пугартием пугартия. Это еще бады такой даукет. Нера, у нас был коска, нан коска, кашпо и хитигер тох полондра. Каркас. Ага, был коска, там себя мы видели. История тереми вар. Мне это не к себе колобдониген. Антон, холбра, мы накид бит алжиттар, оглоро, эти караки беседкаларга эти кирилдерин көңүлөндөр да? А эти беседкаларга там бияха студенттер малларын ураллар, эти бияха тохурдук, раздевалка курдук. Олигин, это не килерачи тохук мене. А так, мана караки оглорга бу домик, номик один уголочек бар, мана олар лицата оглоротун көп караки оглор. Дан Трегильдер, манна как каракей джене, но ян каралдер. Ким манна лару рой дилдер онна. Шивай. Гудом биктары кар дилдер. Манна ката зона барысе бу тох мастер от доларгар, пианино. Бхи бу пианино гатон арахны хивекки витин бартан ордар.
когда бипит. Мана была на бу Алису, маган то он клавиши ларна аннугарвин. Маган тихондра, он эти сальвиалар, бальзаминар, настурциалар, манук бюгер, отбегар гвоздикалар, арахны джиндар, баллар. Буманы мне харцкать юхтарин. Бутынюте арас сибеккинен кергетен кебестегейд бу пианинаны, чё байды кустырмантай, бут арахтан көрдерек бит. Она бу джоннар тюбегі интерихерге биттар. Чугахатан көрдерек хутто дебиттар, ама чугахатан көрдерек кайын, кайдагын. Бу буллағана мия бейян хогада? Ага, бейханна тун тух. Иван ден сотрудник тахпыт, кене эме сүрдяг интербағар узкихи. Она была на клист, а то она же, она ну она тихо, он вот будто на рамке. А ладно, не ходу к тебе. Чугахатан еще дико дердебит. Халгасы и ты ларгатан в WhatsApp ка сорьяни хен, беги бу, она урока кидебит, а урока кирени хебит, манна урод раха бартабар. Бу уроту она того сады аңардыр не арка оңорамыт кергетемит тоқтатыбыт олуттубыт мына буланы бу арахны көрүн декоративный тыквалары үннер биппит бу холобура тюрбан денаттах сорттах тыква звезда шахаризады бородавчаты генден бу балары ген мынык арахны жүннат Я конюрин кодук мана. Аркага, ага. Аркага өсе эби мандык сказочная атмосфера берер. Тере халгы билин беребит битере чуга хата. Бияга манна сүрүннән чай канды күнәйне олордор бутун кепсет якайын. Бу сапытыгар боланы бията арахны сорты квалары кадыребит. Онна бу кытыгытынан тон подсолнухтарынан кергетен олорду бут. Бо халавра сорты к бы испанская гитара один, кадик гитара курдук. Где? Ага. Тыквалар, тыкваны бия тылы быт, кален кори хотин хэп, лы хотин хэп, атылыхан иджан тон астан туха тара кутан хэп. Ола таманны күледи кәлгә җан өсә тыкватлаган, өсә тукатылы ди. Морков, свекла тылы быт, хапыста тон тух помидор, ген Тухом яр бутынана, а тылы, а тыга тахара бутаха. Яра, бу, шо бай карета турар? Золушка ден мультиктан, асториеттан кетбит, хаямытти, толкуйтан мут карета турар. Дебу маны кайдон отдугуды? Ато, уйбан ден месо турдник бут, бу каретаны сваркаланы орын бербите. Бу карета выпалана, Кира мне идёт хатска, дюхтеринсет. Наше дима на олор бутон кер олор дам брамат дюхренки вед. Е, а то кихе хайдах полари манна, нах гостует та жидик. А то кихе бие бескентен уже бартан сабан, а тахтан брюем брамат брабит. Бо карета вот золушка танто ол крысата кучер. Боларылар тыквалар бут бу белем уже карета курдук. Тыква бут та карета уже болан турар болади. Тере биребит бүтөнөрөр тыква, подсолнух, капыста, помидор, он нерсе тоголор дагы. Свекла, укроп, атон арагына экзотический овощунан жарыктанабыт. Она ол теплицага билен тийдак бирне көрдөрөк бүт. Тере барык кайын түркенлик. Бу көрөн кебихи манна кихи көрөрө сергире олус элбех шахматный композиция де манна кихи хатска түйэрхэрэ гэджигу элбех багайы. Келен хулты, нолчиттан тэбилийн бихиге бу теплисяга кирэн элэбит теплисяга хэгэр тух олорорун көрөк кайын түргенлик те. А
Бо теплица вот это беге, а то арахнай только вины семейства на оладон котербипит, холобрабо китайский огурец, он на африканский, индийский, самый маленький огурец тен баллар, он на бо арахнай формалах лагинариалар баллар, бо вьетнамский кабачок тенатах, кине кабачок курдук. Тут тенгенилер в молочной спелости. Мы была на талрате теманок буханцинилер. Хорох сорудой дуларга Азияга, он на Африкага, кине музыкальный инструмент им курдук тутулар. Каттагана сиемете хигар пюхир болар. Яра күндік өрәтшілер бұ манна күдзіг нәлбәқ үйнәй оларар, бұ чекүскі көрталықты ақтыра, ғылжеттар бұқа бар манна кәләңет бәғіт көрәрін. Тоқ оғыруттар бұдын, саттар бұдын, көрін, сәрген, оннатын кәлір береге дейрі, көрсеққа дейрі.